qui pendant notre développement d'embryon va sculpter nos doigts, par exemple en éliminant les cellules entre eux. C'est aussi elle qui fait le ménage, en détruisant les cellules infectées par un virus, ou pire, celles qui menacent de devenir cancéreuses. C'est un véritable gardien silencieux de notre santé. Le processus en lui-même est d'une propreté clinique, c'est incroyable. La cellule reçoit le signal, ok, elle commence par rétrécir, son ADN se fragmente, et puis elle se décompose en petits paquets bien emballés. Et ces petits paquets, ils sont tout de suite mangés par les cellules voisines.